Perjalanan menuju gunung apa cah? Penanggungan Trawas Mojokerto. Menuju pos 4 ditemani dengan teman saya. Yang pertama ada siapa lagi? Koyum, Mas Koyum. Yang kedua Mas Tengkek, Mas Aris. Jalannya cukup sedikit licin, tapi tidak apa-apa. Demi sunrise ya. No manja ya. Suara apa beli? Cuma 3 orang nekat mendaki di Gunung Penanggungan. Aman bolo. Penunjuk jalan bersama Mas Aris Sulak Sito. Apa kayu? Apa kayu? Gawe tenda. Tendone ready. Singsar ta? Singsar iku kuat njur kena. Preset. Kepreset. Ayo, los. Masih separuh perjalanan. Gitu. Ayo, kau. Enggak, Nek. Nah, tau aku. Ih. Apa sih nggowo? Nah, ini koyong buan. Nanti kia. Ayo. Kita naik lagi, guys. Bulannya Padang. Conyu. Sedikit demi sedikit nyampe pos piro ki? Pos piro yung? Kita nyampe ke pos 4. Sedikit lagi kita ke puncak. Di sini ada logo apa? Stiker. Alammu surgamu, sampahmu nerakamu. Jadi kita di sini disuruh membuang sampah pada tempatnya bersama 2 teman saya. Dari sini jenengan Saras. Sedikit lagi kita nyampe bolo. Wis berkabut ya. Capek. Tapi asik. Bawane sewadem ya.
Sing ndi iki jalure kok loro. Sing kanan atau kiri? Kanan. Kanan selalu benar. Watune gede-gede. Yuk dikit lagi. Oke, akhirnya kita nyampe di pos bayangan. Tempat kita ya. Kita cari tempat dulu. Kita cari tempat. Enteni sing kok ngisor mau? Pengalaman mau. Kita cari tempat dulu untuk memasang tenda. Budal iki awake jam piro? Riz. Hah? Dari jam piro? 10:30. Kok kene nyampe jam 1 ya? Pencapaian yang luar biasa. Capeknya luar biasa. Jadi kalau jam awake. Telung jam. Kita jam. Istirahat 4 kali. Pos 1, 2, 3. Kita cari tempat dulu. Riz. Enteni masake mulu kon nyilih kompore. Suwe masih. Lha kuwi kok ngisor kuwi. Bisa awake. Ngisor ya mau apa? Tentunya awake ganteng. Iya. Puncak bayangan cuy. Sang merah putih berkibar. Bersama 2 teman. Tentunya awake ganteng. Manggane mbok